Welcome to beautiful Negril, Jamaica. Home of Rex Cafe, the 7 Mile White Sand Beach, and also this big guy. This is a green conger we just caught out of one of the fish pots. I have never seen a bigger one. This thing is at least 3.5 to 4 feet long. Alright, so we just carry him in here now. Check out the length. Can't bite mi again, man. From this to this a 20, so we a go seh this a 22 inch, right? Alright, so see, 20 inches. 20 and 20 a 40. And bout one next 6 inch down deh so. See how it long? One conger, man. Watch out, man. Jah know. How heavy him feel to yuh? Scale deh still, no? Come put him pon the scale. Upper Jesus. Alright, come on. See hook yah. A three, mi tell yuh seh mi feel three fish in deh, man. Alright, yuh see what, this morning, now I catch one 17 pound barra. And three fish deh come out a him, two fish deh come out a him, three soursop fish come out a him. Barra, yuh know. Nuh nyam soursop fish. 10.5 pound, man. Right, 10.5. Jesus. Yes, the Viagra come. Eh? The real Viagra. Dem know fi deal with the coconut milk. Mi nuh want dat fi deal with no nothing. No, no kind of milk. Pon him teeth dem, man. Oh, so skirt. Come go deal with it. A rubber knife yuh got, Grims? Weh yuh do with him, uncle? Weh yuh do with him? Watch out. Number one. Yeah, man, one come out already out so too. Number two. Don't cut fi yuh. Dat a fi Dudley. Yeah, dat. Yeah. Look at the head. No, you don't need it. You want that? You want that? Yeah, man. Yeah, man. Share him up equal, even. Better fi people find yuh see it this way.